10.000 lagi sebelum iner kan ayat pemakanan kudus tolong dendamkan pantunnya lah tabang si bangga putih di udah satu dan sedang tu baru kata iner dan bangga di bangga dan guru sangat tu ADS menyusul kali Kalah tabang si bangau putih ya Inggo ilang tak tengah sawah pinjai Panabang bayu tibo di bayu Patatigo bungo silan cuang matuari Karang ambiak katunggak pagadan Dek rangga duit tolong gadangan Laba kocong jo kain putih di balik papan Nasabila semalamai dalam kubur datang malaikat nabatanyo ambil atanyo kata jauh kau tak kena nedah dari Bang Dedi, Bang Besar Keda Guru Perkasa Grup dari para bahan dan dari dua orang itu ladang lawet sama itu angin tak sampai akhirnya naik email dan tadi kanda dari Papa Yaya 10.000 di lagu tadi tak bawa dek boleh atau long email malah lebih 10.000 dari Papa Yaya sudah tu baru dikam deh dari anak pesawat. Abang Dedi, Bang Bes, Pak Guru Hai lampu merah di payung ATS Tanpa simpang lah buat tangga urang namokan pasawat tingke suok kida lah buat silang batu gupulo kasuak jalan kalimbukan kida tiaka payo basung lurui lah jalan buki sita buat sinan talago aijania kasuok katanjuang ngaro di batang tabi pamandia Si pantun kau menampakkan dari Bang Bes di Pak Guru Perkasa tolong ya. Kalau dek Bang Bes di Pak Guru yuk ayat talagu tu benar lagi. malam tapi larusua papayaya na icunai dapet batamu Bang Bes sadang-adang rindu lalambo ditangguangkan iman di dado kau tak sabar namu manurui karumanyo tapi baala mengatokan Bang Bes di ala banan kandung nyampang dene nan jando datang manggadu ala jale bansai kata sisi bansai bacampu ajonan kayo Bang Dedi hai lah jale tampak pabedaan ada tua oi hai Asalnya kasih Bang Bes kabang jawe nan kanduangnya tinggalkan di bina rumah gadang di Minangkabau bau kia 9 ruang dan terletak di Kabul dengan kanduang tinggal langkonan lain dia nak hilang salinan satu-satu dari Pak Urabatan kata pula anak diri lejang kiamah sehingga kadang waktu dia dinai habis kawan manangi putih linduang bulan deke jam raju angin garang sampai menyala angkurat tua marintah namun mambun berang candonyo putih bunsu de ibu nasib linduang bulan rajo angin merang bana menantang putih sarian nunda
Ande Bang Bes jo Bang Dedi cubodang akan jancame joto usang jaragu joto buru oto buru masin yo namu manggandiang oto baru baraka tinggi pandakian ane oto indah kabaka sopir mambao bangko minta ampun Kalau tipak di bangsa ini coba nak panggil pun ada juga. Pasal penguramatan dari Pak Sudir dan jangan lupa tolong minta kampung Eri dan semua ada yang panjang. Dari Pak Anies, kalau dari Bang Pes kan hanya sekedar katuju, tapi kalau Bang Anies cuma tipu. Kalau ada tu dan minta yo picayo dan masih untuk rancak lah sampai ke Jawa kita bang, ada rancak. Duduk Bang Anis di nana pandai Didaini nabakanda nabakatu baluri-luri dangakan pantun PNT agak sana buai Dinai umpamu Bang Anis kurang manuai batang nanindak denai rusak ditangkai sajo kadenai putui sabab denai buada nan para luan Kau Bang Anies lama ada pulang kasihnya akan dua tu Bang Pes lah. Masih rancang. Ibu di Jawa lampai pacang masih rancang. Nampak kamu tadi dari Pak Warambatan nampak anak lagi. Kau kata anak tiri dan jangan apa. Dia dan dijublo dari dairi dan bahkan aku firman panjang dan belia dan seriang dia kedua. Dari Pak Sudir. Hujan Rinai, Bang Momon, Bang Anies, hampir sakawan kata dia dan papasan kali beliau disiko dengan dia. Ramilah pakan di payung gumbuah banyaklah kain dalam kadai rancak dipilih dia lagi kain. Cari ke toko agak salai. Cari ke toko agak salai cari nasuko dan rancak lagi saruang palakik kadun padang dipakai rancak di hari raya. Kami ko ya seken lah sangat lusuh. Indah kamu mungkin kalian pakai rancak dia lihat kana lain. Carilah jodoh dan sesuai. Cari nan mudo dan banyak pitih. Lihat kan banyak hidup sana. Jo kami banyak sengsara. Dah jalan bola. Rami lapakan di payung gumbuh banyaklah kain dalam kadai rancak dipilih lagi kain. Cari ke toko agak salah. Carilah suto na rancak lagi saruang malakik kanun padam dipakai rancak di hari raya. Kami ko seken ialah sangat lusuh. Indah kamu mungkin kalian pakai rancak dia liah kanan lain. Carilah jodoh nan sesuai. Cari nan mudo nan banyak piti. Dia kan banyak hidup sana. Jo kami banyak sasaro. Dan dari meja dua aku benda rombongan naik dulu dia dan andai perlu kami sakit dengan dia. Lalu luah padi dia pianggam putih di kaku manih juo dalam maduri makironyo. Lah tak kicuh kami di galanggam dia mengaku gadis juo orang malaki makironyo. Karehlah sawah orang piaman carilah masin pabajak nyo tanami padi mayang kaurai. Galehlah tajua adik pajakan. Baanyo kami kamago kami membali untuk dipakai. Pade, selamat datang Datuk Palang Kayu. Datuk Palang Kayu di rombongan. Paurambatan nyopek sekawan. Oi, sungguh suci kedua bakanda Pak Tiri. Kalau dari kamu balik kau 10.000 dari karena kita dapat Datuk Palang Kayu di rombongan.
Ucapan selamat datang dan selamat bergurau kepada desa-desa kita kawan sama gurawan yang datang pada malam terbit salam dari dapat dan kawan kita barek tadi silaturahmi kita boleh lebih kurang satu sampai kan pasal sebenarnya ada PT meratus karena so dia diipa kopinan lama memberikan di tertiga ya bang Iri sama kadang kita bang sudah tu tak dapat dipakai. Kalau tambah juga di sini ada kena pun. Udah padek daku dengan patiri japaya sabalu kasih kaki tawura sabab salarui salamon angko dipikir bana biabi nan bak di dalam manganangan kemang bak raso kabajawe datu bak raso kabatanai ko nyampang badan di lujapan yang nyetokan duang kau beknyo di langit bana datang panawa bek di danis dikandakan kanduang oh ngai nalai ninda kunjong cega yang ma oh ngai Alhamdulillah. Itu nanti dia Bang Anis dia. Bang Pias, tolong aja ucapan selamat untuk Bang Anis dia. Sesudah itu kata kalau dapat tempat saja. Bagi gua tapi yang dapat banyak satu bulan dari beliau dan dari Bang Anis bagi juga. Itu nama Bang Anis turun aku. Bayung buat tolong dagakan nang adek bangis jale-jale sampai sakawan kan lai datang udah padek jodoh ratu palang kayuman sayang kakak dua dikatukan calelah bulan sampai balik kota de adonan mahalang kan sonia sadionyo baganis Gak lain pula gak apa bunyi sebentar kun ulanglah di pangkal balik pasal dapat dek Bang Iri salah satu dari pangkal sama dulu mesti kata kandak tadi dapat di Bang Iri jo kawan-kawan tang adek Bang Bes jale-jale hai banis kan lai datang ya di ipadi lintawa 20 mah sayang kakak dua dikatukan caliklah bulan sampai balik kota adonan mahalang kalang sonia sadionyo dapat deh nama tu pangkal tapi dah sana dulu jadi panjang dan tolong dilangkan dari Karisman Pak Wuramantan serta persidangan dapat dek Bang Iri serta dari Pangkal Kayu sesudah tu sama dulu gitu aja 10.000 mulai dari Leri naik dirga ditangkan pantun ke pantun penarangan diri kembali tanah tempat dulu
tolong antangkan dulu dari tadi sepanjang di pacul penangan beliau kembali sana kain sakapu ang apeto katukang jahit dan sarangan kain tagun tiang dan mesin rusak duduk tamanduan tukang jahit rusak lawanang josi koci kain jualan disudahan napoka tenggang da tukang jahit disiko badan mangkok menyasar dek tukang tolonglah tenggang talataat poda kagunoyo tiga sepatu setengah kelak nipu sabalita nari tapi jalan dibuat rumah rancak-rancak balantayupin bekarami kadiuni petang jo pagi tapi malang tiba di badan kironya tanah data basure izin bangunan tak keluar kadipiti api rumah tak sudah kadihuni dilarang urang dedawai awang ai tak pasu babaliak kadang lamu lalaya terima kasih dan tolong Wirda lanjut kapan pun penarakan tiga sepatu tadi akan tak patu penarakan terima kasih ya Pak Ete pada sudah Islam putra si kumbang dan panjang sama Negari barat